kana President Ruto nde kĩndũ wĩkĩte kĩtethya mwene nthĩ kuma oosa ũtongoi. Wĩtũma ũsũngĩo wathi ĩĩ kana yee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, me mwamba na atongoi angĩ ma ũlei nĩmatwaisye ndambũka ĩlembetanĩ ya Western, vala mooneka kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ũlei nĩwavũthĩĩsya mawatho ma ũvũngũ ma President William Ruto kwĩ mwene nthĩ, vala atongoi aa mekwenda ene nthĩ meyũmbany'e kũalyũla Kenya. Titus Makau no kũtwambĩĩsya maũvoo. Aineena e nthĩnĩ wa ndambũka yake e mwamba na ngalĩko ya ũlei kũya ngalĩko ya Western, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsya budget ĩla ĩnasomiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo aiweta ta ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, vala wavũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto kwa kĩla waweta Ruto ta wĩthĩĩtwe ayanganga kũũ ayasya ngalĩko ya ũlei ndĩ na agenda. Na vala mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩtina wa ngalĩko ya ũlei kũsoma budget ya mwene nthĩ kũkonia finance bill, Minista wa kĩnandũ John Mbadi vandũ va kũsoma bill ya silikalĩ ya Ruto wambĩlĩĩlye kũmũtũla mũtĩ, na vala watavya Akenya kana ĩvinda ya kwovosya Kenya nĩyĩvikie, aimenda meyũmbany'e kũmwĩnũkya Ruto. Ruto alijua madawa hakuna, elimu imedhoofika, watoto hata hawasomi kwa sababu amepatikana na shida ya hata mafikira, yeye mwenyewe hakuweko. Lakini juzi sisi serikali mbadala, alternative, United Alternative Government, tulitoa the people's budget, tukatoa budget ya wananchi na tukasema hii ugomvi na ugonjwa wa sha, sha, shi, sho, kama vile Eugene hupenda kusema, itapotea, na ni wizi mtupu, ni kateli tupu. Ile pesa wanaweka hapo 104 billion ambayo inalipa kandarasi ambayo iliwekewa sahihi huko Uarabuni, hiyo tutatoa. Tukasema affordable housing ni wizi mtupu, hiyo tukasema tutatoa. Na hizo pesa zote tutahakikisha badala ya serikali kukopa, sasa wanataka nyinyi mkope, serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajazaliwa bado, wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Ni kama huyu jamaa amejua anaenda, na kwa hivyo kwa sababu anajua anaenda, anataka kuchukua kila kitu. Kwa hivyo lazima tukomeshe. Huyu rais alikuwa anarukaruka na kusema ati sisi United Government in Waiting hatuna mpangilio. Tumempatia tu kionjo. Badala ya waziri wake kusoma bajeti jana, alikuwa anarukaruka tu. Anarukaruka, huyu Kalonzo, sijui nini, mawaziri wake wanapiga mayowe. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ vala nake mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wavũthĩĩsye ũtongoi wa President Ruto, aiweta Ruto ta mũndũ wa ũvũngũ na vala wĩkĩĩte atongoi kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kĩkapũnĩ kwa kũmatha kĩvĩla kya Deputy President, ayumbũla kana mekĩta kũkengwa, vala wamwenda Ruto kũseũvĩsya ekali ma Western malelũ ala wamathĩte mwakanĩ wa 2022 atanasyoka kũmetya kĩvĩla ĩngĩ. Ati Faruk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale Mlimani, amemwambia Kindiki, "Nitakuachia 2032." Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho, "Nitakuachia 32." Ameambia hii mzee anashindwa kutembea, anaitwa Oburu, ati atamwachia 2032. Si mtu ni mwongo? Sasa, kuna mwanamke mmoja anaweza kuwa na wanaume nne? Hii kiti moja ameahidia wanaume ngapi? Ni mwongo, si mwongo? Wewe Kasongo, kabla hujakuja Western, kabla hujakuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 100,000, kabla next year mwezi ya 8 kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii Waluhya. Nĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. President Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya atongoi ma ũlei ala meũsindana nake ũnyuvanĩnĩ mũnene wa mwaka tũendete. Aiweta kana maitonya kũmũvetanga kĩvĩlanĩ na kana ona ĩtina wa kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa nĩmekwĩsa kumya ĩsemba yĩĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ. President Ruto ĩngĩ nĩwaendeea kwĩkũna kĩthũi ũthũkũminĩ wake aiweta ta wĩvĩte mĩkovo ya Kenya na kwaĩlya ũkwati wa nthĩ na ĩngĩ kũete myanya mingĩ ya mawĩa kwa amũika. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Mara ya kwanza niwakaribishe watu wa kutoka kaunti ya Marsabit hapa katika State House. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atongoi kuma kaunti ya Marsabit, President William Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya atongoi ma ũlei ala meũsindana nake ũnyuvanũnĩ mũnene ũkĩte, aiweta kana ala mamwĩtaa masyĩtwa nĩmekwĩsa kwĩvetanga ĩsembanĩ yĩĩ. Hawa ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi ni watu wako chini sana. Wale ambao walikuwa wananiita majina, kuna siku watakuja kusalimu amri. Si ndio? Yes. Wengine waliniita Zakayo, sijui Zakayo. Sasa, hiyo Zakayo waliniita, si watu vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing? Si tunajenga soko 500 Kenya? Si tunajenga hostels ya vijana wetu 180,000? Tuendelee ama tuendelee? President Ruto eweta kana yoselela ũtongoi Kenya yaĩ katĩ wa nthĩ thanthatũ ila syesaa kũemwa nĩ kũĩva mĩkovo. Ateo nĩwĩkasĩte kũĩva makoani asu, na ũkwati wa Kenya ũkaendeea na kwĩana. Kwa nchi sita ambazo zilikuwa zimeorodheshwa ya kwamba itashindwa kulipa madeni, ni Kenya peke yake out of the six. Five countries defaulted, it's only Kenya that did not default. And today, uchumi yetu leo, tumefanya bidii. It is the sixth largest economy in Africa. We have reduced inflation. We have reduced exchange rates. Dollar ilikuwa 160 something, sasa dollar ni 129. We have made sure our economy is stable. Ĩngĩ, President Ruto eweta kana nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na kũalyũka na kwĩthĩwa katĩ wa nthĩ sya mũsitalĩ wa mbee kana first world. I am very confident. Hii Kenya itakuwa nchi ya maana sana. Na mkisikia ya kwamba tutakuwa first world in this generation, msikuwe na wasiwasi, tutakuwa first world. Amwe ma atongoi aa kuma Marsabit nĩmamũkathĩa President Ruto kwa kĩla maweta ta ũthũkũmĩte nesa. Your Excellency, as a medical doctor, Your Excellency, as a member of health committee, I know that thing is very painful and very useful. The young man who stood here and talked about his father, I have hosted him in my house. And I took after him, I looked after him. Your Excellency, anybody who thinks that SHA is not working must be not knowledgeable enough. Ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Ngavana wa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakwata mbau kwongelwa kwa ilovia sya kaunti nginya bilioni 428, aiweta kana nĩsyũvikĩĩa kwaĩlya maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaelesya kana ve na vata wa ilovia ii kwongelwa nginya kĩwango kĩla manasukumĩsya kya bilioni 534, ĩndĩ aelesya kana kwongelwa kwa ilovia ii nginya bilioni 428 nĩkũvikĩĩa kũũngamĩa maũthũkũmi ma kaunti. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala weethĩwa aineena na ĩkomano ya mavundĩsyo ma amwe ma athũkũmi ma kaunti ya Masakũ na ĩla yatwaiwa kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ. Ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana kwongelwa kwa ilovia sya kaunti nginya bilioni 428 nĩ ĩtambya yaĩlu na ĩla ĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mĩtiũko nĩwavikĩĩa kwaĩlw'a. Ta COG, ithyĩ nĩtĩnakũlĩtye tĩnengwe 534 billion tela revenue share. Na wasisya tene vau tũnakwataa 415, mambatie moka 428 billion. Lakini ithyĩ ta COG tĩĩtya 534 billion. Tĩnakũlasya nũndũ ĩ, ithyĩ tĩinengane COG, tũnenganae mathĩna maitũ. COG nĩyĩsĩ mathĩna maitũ ithyĩ ta county ũndũ twĩ nasyo. Kwoou tĩĩtya 534, tĩinetasya tũ ĩsavu kuma nowhere. Nĩ syĩndũ twĩkalĩte tũkonaa mbesa ila ithyĩ tũkwenda ta counties. Nĩwaelesye kana ve ona vata wa ilovia ii kwongelwa nginya kĩwango kĩla manendekethasya kya bilioni 534, aiweta kana kũsukumĩĩsya kwongelwa kwa ilovia ii nĩ kumana na mavata ma ene nthĩ isio. Ĩno proposed increase ya 428 billion nĩ kĩndũ no nĩ kũtetheesya, lakini no ũseo tũkathi vala ve ĩla 534 nĩ kũtetheesya kũ promote equitable development. Wĩthĩe development nĩtweeka nesa. Kĩla kĩngĩ nĩ kũ support county operations na also i enhance devolution nĩ kenda tũtwae ũthũkũmi witũ vala tũtwae serikali kũya mashinani vala ve andũ. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte malony'o me mwanya ma kũĩkĩĩthya kana nĩmongela ilovia sya wosany'a wa koti kana own source revenue nginya bilioni 7. Tĩineena oyu nĩkolanĩtye koti witũ wa Masakũ bilioni 3, na nyie ndyaongela koti. Ndũtonya kwongela andũ koti. Number one, ũtekĩte mikakati ya ũndũ waĩle ũkolany'a mbesa vaya nthĩ. Na ĩla nookie, kĩndũ kya mbee, nĩneekie kĩndũ kĩtawa revenue mapping. Twamanya capacity ya Masakũ yaĩle ũkolany'a mbesa siana ata. Noona capacity yitũ twaĩle ũkolany'a 7 billion. Na yu tambĩsya mikakati ĩsu, oyu nĩtũsongete, nĩtũvikie 3. Nĩnĩsĩ kwa vinya ya Ngai, taatĩa mikakati yonthe ĩla neekie kuma nooka ta governor, nĩtũ collect mbesa isu, na ithyĩ ona tĩikwenda ona kwongeleela mwene nthĩ koti ona vanini. Ũu woka kavindanĩ kala weethĩwa aiũtũvĩa amwe ma athũkũmi ma kaunti ya Masakũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala waelesye kana silikalĩ yake nĩnengete ĩvuso yĩ mwanya maũvundĩsyo ma athũkũmi ma kaunti nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmamũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ vaĩlĩte. Aweta kana kuma ambĩĩsya kĩ ũthũkũmi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nũvikĩĩte kwaĩla. Na nasisya thĩna ũla mwingĩ waĩ vo nũndũ wa kwaa ũmanyi. Na wasisya ona athũkũmi ala maĩ vo, ona saa ingĩ mũthũkũmi ndekĩawa vala waĩle kwĩka ata kũthũkũma. Nookie neethĩa lawyer ũmwe asupervise andũ maũkolany'a mavuti. Ũũ nĩ mwana watwaiwe sukulu nĩ ĩthe na inya, na ithi kwĩkĩwa supervisor na nĩ lawyer aũngamĩe andũ maũkolany'a mavuti. Isu nosyo syĩndũ neethĩie nthĩnĩ wa county government ya Masakũ. Ona matakĩtalĩ nĩnookie neethĩa mena thĩna mwingĩ mũno. Nĩmathũkũmĩte myaka mingĩ, mayapromotiwa, maitwawa training, lakini syĩndũ isu syonthe nĩtũvĩndũĩte nthĩnĩ wa county government ya Masakũ. Na Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027, ve na vata wa atongoi ma ndĩni onthe kwĩyumya na kũvoya mũuo wa ene nthĩ na atongoi ma nthĩ ĩno ya Kenya. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na Bishop Samuel Kathita wa kanisa wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Kathita easya kana maũndũ maingĩ ala methĩĩtwe vaa Kenya ta nduuthĩ ĩvinda ya ũsakũani ti maũndũ ma kwaĩlya methonĩ ma andũ, na ve na vata atongoi ma ndĩni kũkwatana na kũvoya nũndũ wa nthĩ ya Kenya. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Bishop Kathita nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa atongoi ma ndĩni vaa Kenya kũvatha ĩvinda na kũvoya nthĩ ĩĩ ya Kenya, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. Nĩyeteele ũnyuvani wa mwaka ũũ wa 2027 ũla wũkĩte, na kũkovika vau twavika yu, nĩvekwonekana ethĩwa makanisa na andũ ala maendaa mĩsikitinĩ kũvoya na indi na avoyi ma kĩla ndĩni, Aklĩsto twĩ ndĩni mbingĩ, maikwĩkĩa ũndũ ũsu wa kũvoyea nthĩ mũuo. Nĩvekwĩthwa ve na ĩvinda yũmũ kwa andũ ma Kenya. Nĩkwĩthwa ve na mĩisyo. O nĩtalĩte ngona mĩisyo ĩsu nĩ mingĩ, na ĩmwe ti ya andũ kũnyuva, yĩkĩta kũka ũmethĩa, na ĩmwe yĩenda mboya. O ũu wĩ o vo, Bishop Kathita aikũlya asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmasomea masukulunĩ ala me vakuvĩ na ndũanĩ. Nĩwaweta kana ve na vata wa mboya syĩ mwanya kwĩkwa nũndũ wa syĩko sya amanyĩw'a kũvĩvya masukulu, na ila syĩkathĩĩte mũno masukulunĩ vaa Kenya. Tũsaũvĩw'e mboya ĩte ya kyama kĩna ya andũ ma Kenya. Nĩ kanu mũno kĩenda vinya wa mboya na mĩvango ya silikalĩ kũmantha ũndũ ĩtonya kwĩkalya syana ila itavika mũsyĩ sikomaa, na ĩvinda yĩngĩ no nawetie ũvoo wa syana kũthi ũsomea vaasa, na isĩ syana syaĩlĩte ũsomea o vakuvĩ vala mũsyai ũĩ, nĩ kana ũkethĩa syĩndũ imwe ta isu nĩsyaathũkĩwa. Mũu vakw'ĩĩa sya indi, vakw'ĩĩa o Kĩla mbaĩ. Kwoou ithyĩ ithyonthe ala tũvoyaa, tũikatinde tũyasya twĩ ĩkanisa ĩna kana twĩ ndĩni ĩna, tũvoye nũndũ wa mbaĩ yaitũ tondũ twĩ Kenya na vai vandũ vangĩ tũthi. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, nĩtũkĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo kana maũtũmani maku ala ũkwĩthwa ũtũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President Ruto nde kĩndũ wĩkĩte kĩtethya mwene nthĩ kuma oosa ũtongoi. Twĩthwa twĩosa maũtũmani maku kana maũsũngĩo ũkũnĩe kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ kana nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President Ruto nde kĩndũ wĩkĩte kĩtethya mwene nthĩ kuma oosa ũtongoi. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. No thokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana komanda wa volisi sub-county ya Makindu, Geoffrey Ringera, nĩwaumya ũkany'o kwĩ amanyĩw'a ala meũliwa nduuthĩ masukulunĩ. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kaunguni, Ringera easya serikali ndĩndĩĩa kwosea matambya amanyĩw'a ala mekwananga malĩ ya sukulu, aiweta amanyĩw'a aa meananga ũnĩ woo. Mwalĩ Mũlinge nũkũelesya. Geoffrey Ringera aineena kyambe nĩwakosoa asyai kũeka kũleela kũeanĩ kwa syana syoo na vandũ vake kũsyonelelya mwolooto ũla waĩlĩte. Aiweta ĩmwe wa mĩtuo ĩĩ yumanĩte na asyai kũlekelya kĩvalũa kya kũea syana kwa alimũ me moka. Spare the rod, destroy. Hao watoto unaona hapa, their minds are very young. They need to be mentored. Na mentoring inaanzia wapi? Tunalaumu walimu. Tunasema, "Oh, walimu wanafanya ABCD, oh, nini?" Lakini shida iko kwetu kwa wazazi. Let mentor these young people, these young minds, to be future leaders, but not to be criminals. Ukiona mtoto ameanza mambo si mzuri shuleni, We mwongeleshe. Mkalishe chini, mtoto hakuna kitu anajua. Anapewa direction na guidance na protection. So, tufundishe watoto wetu maadili mema ya kuishi kwa hii dunia. Kavindanĩ kau, Ringera nĩwaumya ũkany'o kwa amanyĩw'a ala meũkwatwa mekonetye syĩkonĩ sya kũvĩvya masukulu ila imwĩtĩte amanyĩw'a mate thayũ ta sukulunĩ wa Utumishi Girls Academy. Aiweta nĩmeosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Kenya tuko na sheria ile inashughulikia watoto wale wanafanya uhalifu, na hakuna mtu ako na haki ya kuchukua maisha ya mwingine. Unafungia wengine kwa dormitory, unasoma shule, unaua mwenzako, na una expect wewe usome, upate degree, ukuje uwe kiongozi ambaye unaongoza wananchi. Charity begins at home. Tumekwenda shule kusoma, si kufikiria mambo ingine. Maisha yako, the foundation that you are going to put down in primary school, in secondary school, will determine your future. Hiyo itategemea na maisha yako itakuwa namna gani. Saa hii ukifanya uhalifu, uchukuliwe fingerprint. Zinaenda zinawekwa kwa data ya serikali. Hakuna kazi utakuja kufanya hii Kenya bila kuwa na certificate of good conduct. Iwe ni ya kampuni, iwe ni gani. Si ulichukuliwa vidole? Ukienda kufanya application pale, inakuwa rejected. Kwa sababu umekuwa blacklisted. Utapata kazi? Utaishi kuhangaika. Tumemalizana tukuja kwa wazazi. Kĩĩ kyoka kavindanĩ kala kyathĩ kya mboya sya mathiko sya amanyĩw'a 16 ala manakwie mbanganĩ ya mwaki sukulunĩ wa Utumishi Girls Academy kyaendeea ũmũnthĩ ũũ. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ekali ma Voo kũya Kyamatũ Kitui East nĩmakũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kũlikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya nĩmakuthũa ndĩthya ya nzou ĩla yĩthĩĩtwe ĩimanangĩa malĩu mĩũndanĩ yoo. Maineena, ũmwe wa ene nthĩ ala makwatĩte wasyo, Simon Katwa, nĩwakũlya KWS kwa mĩtũkĩ kwosa matambya. Aiweta mĩsyĩ mingĩ yĩkwete malĩu ala me mĩũndanĩ na yu maendee kũtalany'a wasyo. Onesmus Kyalo na livoti ĩsu. Mũteti Simon Katwa kuma Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua nĩwenda mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS ũvetange ndĩthya ya nzou ĩla ĩthokete ekali ma Voo Kyamatũ ku Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, vala waweta kana ndĩthya isu nĩsiendee na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Kyamatũ, naomba serikali, zile ndovu ziko huko, naomba tafadhali watu wa KWS, hizo ndovu ziondolewe mara moja, kwa sababu zinakula parachichi ambayo mnaita watermelon. Watu wamefanya makazi zao kule, ndovu zinakuja pale. So tunaomba serikali ya UDA waweke ua ya stima huko. Katwa nĩwaweta kana aĩmi nĩmaendee na kũtala wasyo kumana na mĩũnda yoo kũthokewa nĩ nzou vamwe na ngamĩle, ila syũlikĩe isionĩ isu na kũtia ekali asu mena wasyo mũnene mĩũndanĩ yoo. Na kama kuna ngamia, Wakamba sio ngamia, si kweli? Ngamia, hatutaki ngamia huko. Si sawa? Sisi hapana wanyonge. Ni sawa, watu wa Central Province wanapewa pesa ya kahawa, na baada ya miaka 5 inafutiliwa mbali. Wanachukua 20 million, 5 years wana default, deni inafutiliwa mbali. Je, sisi Wakamba, mbona hatupatiwi hiyo pesa? Our cash crop ni ndengu na nzou. Tiwa? Hiyo ndio our cash crop. Tupatiwe ndengu na nzou, na sisi tupate milioni 20, milioni 10, milioni 5 kama wale wengine. Ĩngĩ nĩwaweta kana ngetha ya mbaa ndengũ na nzoka ĩthĩĩtwe ĩkĩka nesa, na nĩsyo syĩ na ũtonyi wa kumya ene nthĩ thĩnanĩ, vala wakũlya silikalĩ kwĩthĩa ĩisisya mũno aĩmi ma ndengũ na mbaa nzoko, na kana kũmokĩlya kĩũkwati na kũthanthasya nĩma ĩno ya mbaa ndengũ na nzoko isionĩ sya Ũkamba. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla nzamanĩ ya ũandĩkani ya kaunti ĩsu nĩyamaandĩka athũkũmi 80 katĩ wa 370 ala manakũlĩtye myanya ya mawĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Benjamin Kioko Kasamba, athũkũmi asu nĩ vamwe na ma ũiiti, ũmbany'a wa koti, alimũ ma nasarĩ, ũkui, nĩma na ũĩthya wa indo, maũndũ ma itheka na mĩvango ya masoko katĩ wa angĩ ma mĩvĩa ĩngĩ. Jacob Kyalo na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa maovisi ma ũandĩkani vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Chris Kasamba nĩwaweta kana mbee wa andũ 6,000 kuma vaa kauntinĩ ya Makueni nĩmo manakũlĩtye myanya ya mawĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, vala 370 nĩmo manavikie kũkũlw'a mokũlyo na 80 mavikie kũkwata mawĩa nthĩnĩ wa myanya kĩvathũkany'o vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni. Kuma talika ovisinĩ mwai wa mbee, nĩtĩthĩĩtwe tũyĩka ũandĩkani wa andũ kĩvathũkany'o. Nĩtĩthĩĩtwe tũyĩandĩka matakĩtalĩ, nĩtĩthĩĩtwe tũyĩandĩka manasi, nĩtĩthĩĩtwe tũyĩandĩka makalanĩ ma kwosany'a koti, nĩtĩthĩĩtwe tũyĩandĩka andũ ma administration ala methaa kũya village na ward, na no tĩthĩĩtwe tũyĩandĩka mateleva ma matinga. Kũu kwĩ mwai wa kana na mwai wa katano, nĩtaakie advertisement kana kũtavany'a myanya ya mawĩa ala tĩĩtha tũyĩandĩkana, na tĩnakwatie applications kana andũ ala manakũlilye mawĩa manaĩ vakuvĩ 6,000, na katĩ ka asu tasakũa 370. Kavindanĩ kau ĩngĩ Kasamba nĩwavika kumya ũkany'o kũla ũkũkwatĩkana atũmĩĩte nzĩa sya ũkengani no kana avike kũkwata myanya ya mawĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, kana ndendeea kũlea kwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Kĩla tĩthĩiwe kĩ changamoto kana kĩthĩiwe kĩ na ũito kwitũ, nĩtĩthĩie kwĩ andũ meĩkĩa ma applications syoo ila mekwĩkĩa kombyũtanĩ, ũkethĩa ti complete. Toko download that file, tĩsethĩa mũndũ ndaaĩkĩa kĩvandĩ, tĩthĩa mũndũ ndaaĩkĩa certificate yake ya sukulu, na angĩ mena ũkengani. Ũkethĩa mũndũ easya akwete B katika kĩsomo kyake kya form 4, lakini wooka kũsisya aete certificate wĩthethĩa mũndũ akwete C. Ũngĩ ndasya aĩ na degree, lakini saa sya kũka interview ndoka akuĩte diploma. Kwoou kĩu nĩkĩthĩiwe na ũkengani na kĩthĩiwe kĩmwe. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ, no ĩla andũ ala metie mawĩa me aingĩ vyũ na andũ aingĩ nĩ qualified. Ĩndĩ kĩla kĩũtũtethya mũno nĩ kana tĩsakũie andũ ala maneekie mũtiani. Ĩla tĩĩkĩthasya andũ 60 na tĩenaa andũ 14, ithyĩ ta board tyosaa kuma namba 1 kũvika 14, balancing yo nini ya kuma andũ maumĩte isio kĩvathũkany'o. Lakini kĩla tĩũkũlya nĩ kwĩthuthya andũ ma Kĩmakueni, ĩla ĩngĩ tĩ kũ advertise makakw'e ngoo, maendee na kũ apply, na mũndũ a apply a shortlist, wakũnĩwa simũ ewa nĩwĩtiwe interview, eyũmbany'e na asome ĩngĩ na ayĩka nyamũ ĩtawa revision, nĩ kana wĩse ĩthĩe ooka interviewnĩ nũkũsũngĩa maswali kwĩana ũndũ ũkũlilw'e. Mwainĩ ũũ wa thanthatũ nĩw'o ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ũkwĩthĩa ainengane mavalũa ma wĩa kwa andũ ala mavikie kũandĩkwa, o ũndũ ũmwe na kwambatya ndeve athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa myanya yĩ kĩvathũkany'o. Na matukũ 23 mwei wa June nĩw'o ũkwĩtha inengane mavalũa aya kwa andũ asu maandĩkiwe, na inengane ĩngĩ kwa andũ ala angĩ metha mathũkũmaa na kaunti ya Makueni. Nũndũ wa andũ ala mekiwe promotion, andũ ala mathũkũmĩte na vitii, nĩtĩenda ũmanenga motivation, nĩtĩenda ũmanenga ũkũmbaũ waendeea na ũthũkũma. Kwoou matukũ 23 mwei wa thanthatũ, Mutula Kilonzo Junior, ngavana witũ wa Makueni, akeetha aitũnenga mavalũa asu kwa athũkũmi onthe. Kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President Ruto vai kĩndũ wĩkĩte kya ũtethya mwene nthĩ kuma oosa ũtongoi? Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya ũlei noyo ĩkaokoa Kenya. Ruto atũthongete thĩmanĩ tũtakauma. Ũsu nĩ maũndũ kuma Malawa. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV yĩ mwa tondũ eka nyota na 500 ma Hustler, vai kĩndũ mwa twĩavinyĩĩe myaka 5. Nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya hajafanya chochote. One term, Gregory Kimato kuma Kĩtoonĩ kũya Masii. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũndekelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda na wandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩ kwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.